Damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan. Adi kita ha aton taramdan break time. Pansabado nga edisyon, Enero 24, 2026. Ka-break time niyo hi Ate Daisy, ngada na hiton ka. O, sige, ngada hiton ka alas 4, pero iton aton program nga kakaptan 3. So, ibig sabihin, magkakarampang kita sakop hin 3 ka oras para hin tulo nga programs ha aton weekend edition. Taramdan Break Time, Kasugbong ha Kahanginan, and Ballroom ng Bayan and more. So, relax and enjoy. Karak an mga alay musika, syempre, kasi Sabado, para magin kaupod la niyo kami. Samtang hikamo naghihinangpos na hiton iyo mga buruhaton yana. As in, mga buruhaton, ha, para hiton aton mga kasangkayan nga aada la hiton ira tagsa-tagsa nga mga panimalay. Adton off talaga nira iton weekend. So, iyon, magandang afternoon. And kumusta iton aton kulop? Mahangin man. Oo, as in mahangin. Abat ta man la gihapon iton nga amihan, ano. Sige, aton liwat kukulawan. Ano ba iton epekto naman hini ha aton? So, happy break time! Kumusta? Ano iton iyo yana merienda? Hikami na liwat yana iton magkukulit, manmamakiana, ano iton iyo ginhaharampangan yana? Kasi kulop na, no? Iton ba nga natunaw na ada an kanan paniudto? So, para makailob, makabalangibang ngada naman hiton pangiklop, kailangan anay in merienda. Diri yana nawawara, ano, diri mawawara iton kape. Sigurado, sigurado. Diri pwede nga mawara iton kape kasi matagom iton aton naman panahon. Hala, kulawan ta na la, ano, kulawan ta na la iton kabutang hiton aton panahon. Ano ba iton nakakaapekto ha aton? Amihan la ba gihapon, just like yesterday, o iba na? Ay, an kanan kuan man ini hiya, kanan kanina pa han aga. Pero valid pa ini hiya ngada hiton kanan yana nga kulop. No? Okay, adton LPA, talaga hindi pa siya natutunaw. Adton nagin bagyo nga ada, di pa hiya natutunaw ngada yana, imagine. Sobra hin usa ka semana, maduha na ngani. No? Adto pa hiya hiton sinirangan nga parte hiton Davao City, adto hiton kadagatan. Tapos shear line, nakakaapekto naman hiton sinirangan nga parte hiton Mindanao, and then Amihan, nakakaapekto hiton nabibilin nga parte hiton nasod. Ba, upod pa ada kita. Akay, aadi na kita it may-ada shear line. Akay, magmamauran gad kita hini kon masusugad. Aadi upod kita hiton affected hiton shear line, Eastern Samar, Leyte, Southern Leyte, Camiguin, Misamis Oriental, Davao Region, ngan hin Caraga Region. Asya nga madampog iton aton kalangitan, makaka-expect kita hin mga atsarang nga mga pag-uran. Possible iton flash flood and landslide, tagam na la kita, no? Kasi ba man han kakulop, ano, kakulop nga adlaw an nakakaapekto la ha aton ngad han kagab-i. Kuan la adto kanan amihan. Asya nga gihagkuti gad hiya, pero inuran da man kagab-i kaya, mga past 10 han gab-i. Asya nga nabitatay ak. Na-stranded ak ha gawas. Nag-Friday night out hi Ate Daisy. No? So, past 10 ako inuran. Ayun. Pero kanan kuan pala adto, kanan amihan. Yana iton mga pag-uran nga makakaapekto ha aton, hit aton probinsya. Eastern Samar la didi ha, hiton Samar Island. Tapos naman Leyte ngan Southern Leyte. So, ibig sabihin, diri affected iton Northern Samar, iton Western Samar, no, Biliran Island. Iton ira la lugod kanan amihan, no? So, Bicol Region, Western Visayas, nabibilin nga parte hiton Eastern Visayas. Nabibilin nga parte hiton Mindanao, Northern Mindanao, Apayao, ngadto ha Ifugao, amihan. So, madampog la iton ira kalangitan, tapos talagudti la nga pag-uran. Metro Manila, iton aton mga kasangkayan dida ha Metro Manila, iton aton mga igkasi-Estehanon na. Ay, mas maupay iton iyo panahon didto. Ma-enjoy niyo iton iyo weekend, labi na iton may-ada mga importante nga lakat. Ano? Amihan la kamo dida, amihan. Hikami didi iton na posible uranon didi ha aton dara hini nga shear line. Pero bisan paano iton aton panahon, magpapadayon it aton pagkarampang. Dinhi la Radyo Pilipinas, Borongan. So, magandang afternoon hiton aton mga kaupod online. Ngan, syempre, ha radyo gihapon. Labi na hikita la iton ira kaupod. Pero pag Sabado nga adlaw, haros kompleto man ada iton pamilya, no? Nagkakauli. Bisan pa iton mga naka-assign hiton iba nga lugar para hin trabaho, di ngani pag-school, pag-weekend. Nako, an aton mga estudyante, Eastern Samar State University, tinikangan buwas nga adlaw. Magkakaabot na iton ngadi naman ha Borongan, ngan ngada iton mga dormitories nga yaadi iton campus hiton Eastern Samar State University. Kay ma-start na iton face-to-face classes. Okay, so nag-iiristorya naman la kita bahin naman hiton aton pagtagapanahon. Uy, anay daw, ha? Kay iton aton naman balita, diri la daman ini kanan hit dinhi ha aton, ano, kundi bisan pa iton kanan hit bug-os nga kalibutan kay labi na kon may-ada ha mga lugar nga may-ada mga Pinoy nga naistar, ano. Kadiyon ta la anay, pwede ba daman magbiyahe yana ha dagat? Hala, aton Coast Guard, Eastern Samar. Kalawan ta la anay. Na-lift na ba adton temporary suspension nga ira iginpatuman? Ah, okay. So, nasiring adton DOST PAGASA, pwede na makabiyahe. Kay nag-improve na adton kondisyon hiton aton kadagatan ha pira nga parte hiton aton naman probinsya. So, asya nga iton istasyon, iton Coast Guard Eastern Samar District, ira na ginbubukas adton temporary suspension hadton biyahe han ngatanan nga klase hin mga sasakyan ha katubigan, no? Pero adton mga biyahe naman tikang hiton eastern coast hiton Eastern Samar, adi Arteche, San Policarpo, Oras, Dolores, Can-avid, Taft, Sulat, San Julian, Borongan, Maydolong, Balangkayan, Llorente, Hernani, Salcedo, Mercedes, and Guiuan, nagpapabilin nga suspendido. Ah, okay. So, klaro didi ha, klaro. An pira la nga dapit, adton gin-lift adton suspension, pero kadak-an iton aadi ha sinirangan nga parte hiton aton naman probinsya, naatubang hiton kadagatan hiton Pasipiko, ano, in nagpapabilin nga suspendido iton biyahe. So, ayaw la anay kamo pagbiyahe, no? Para masiguro iton kaligtasan. Kay di ba may-ada ngani mga sasakyan nga mga nagkalulunod the past days? So, ayaw kita, pamati kita hiton aton mga otoridad para diri kita mahinuga hiton mga adto nga mga nag-capsize nga mga sasakyan pandagat. Di ba? May-ada pa gud mga Pinoy nga mga tripulante. Pagkatapos naman, may-ada pa gud duha ata nga namatay. From Philippines to China ata adton biyahe. Tapos may-ada mga mina man na dadto, minina nira dira, no? Sige, sige, ha. Adi, klaro-klaro, ano, iton eastern coast hiton Eastern Samar. Pamati, tikang ha Arteche, San Policarpo, Oras, Dolores, Can-avid, Taft, Sulat, San Julian, Borongan, Maydolong, Balangkayan, Llorente, Hernani, Salcedo, Mercedes, and Guiuan, nagpapabilin nga suspendido iton biyahe ha kadagatan, dara hiton makusog nga gale force winds associated hiton amihan. So, dagko iton mga balod. Para ini hiton kaligtasan, ano, hiton mga magbibiyahe ha dagat, para hiton aton daman dida mga puro pangisda. Ayaw la anay ngadto. Okay la iton didi hiton Leyte Gulf, waray dapit, ano. Ay, naatubang hiton Leyte Gulf, tikang didi ha Quinapondan, ngadto naman ha Lawaan, ngadto ha Marabut. At least, ano, dida pwede iton panagat. Aton hikita la didi dapit nga naatubang talaga kita hiton Pasipiko, no? Kay ginadagkoi pa iton balod. Ay, nakita ak bisan didi hiton Umawas, ano, kadadagko iton ira balod, pero ginadamo iton mga nagsu-surf. So, adi ngani adton cargo, an aton gin-mention, ano, nga nalunod, kuan na to hiya nga Kay ano kairo? MV Devon Bay nalunod ha South China Sea, samtang nagbibiyahe tikang dinhi ha Pilipinas tipakadto ha China. Ano? January 22nd, tapos waray pag-iha, amo in nalunod. Didi hiton may-ada Scarborough Shoal nga tinatawag liwat nga Bajo de Masinloc, ano? Adto nasabi nga barko may-ada niya 21 nga Pinoy nga crew nga sakay nagdadara hin iron ore cargo. Ibig sabihin, minina iton iron ore cargo. Waray pa detalye hadton report bahin han kalunod, pero nasiring la nga waray ka-stabilize adton sasakyan, no, nga nagresulta hadton kalunod. Ay, oo, kay bisan ngani kuno ini nga mga ginkakargahan hit, ano ini, hiton nga mga mina, mga hiton nga mga cargo vessel, ano, may-ada hiton binubuhat nga pagtimbang ba. Hain iton kailangan butangan anay hiton mga mga produkto, kargamento, ano, para masiguro nga balanse. Tapos, ini naman, 17 adto na-rescue, tapos duha adto nakumpirmar nga patay. Nagpapadayon naman iton search and rescue operation. Aadi lugod. Aadi hin mga nadakop dida Calbiga, mga nag-iiligal hin pangisda. Kakulop nga adlaw, Biyernes, January 23. Okay, so mga kasangkayan, ano daw la iton iyo i-share ha amon nga iyo merienda yana nga oras? Ano daw, sumati kami didi, ano iton iyo dida merienda? Nasiring hi Santi Kalim Del Monte, "Hello, Ate Daisy. Hi, happy weekend. Kumusta?" Oh, ngatanan na ba kita nakaparigo ngay-an? Kakulop na hin pagpakiana, Ate Daisy. Oy, kay busy ako na late naman hin pagparigo, ha. Pagkatapos naman, kailangan ko pa maglaso para la makaparigo. Oh, gihahagkot, ti kaya. No? Tapos iton imo yana tampi, kinahanglan nagluluon-luon. Actually, kuan ngani, dapat comforter, ano, iton aton yana gagamiton nga tampi kay natatahos. Iton nga mga tampi la nga ordinaryo. Adton mga tampi nga di naton ngani pinanginginano kon panahon hiton summer kay gipapasui man it gab-i, ano. Pagka yana naman, kailangan magluon-luon kita hin tampi. O di ngani comforter nga gamit. So, thank you for joining. Sante Kalim Del Monte, taga diin daw la ini hiya. But salamat, salamat iton imo pakiusa. Ano man iton imo merienda yana, hala, sumati kami. Anay, ngadi la anay kita iton aton mga ka-break time yana. Iyawat na la hibaro kita, paisnakon kita on air. Nasiring hi Ria Ambil, "Good afternoon, ate. Paki-greet la ngada ha Barangay Baras, Capones family, kanda Tatay Tito, ngada liwat ha Barangay Siha iton akon mga junaki, si Regan, Gary, Dexter, Rodin, Riniel," tikang kan Ria hiton Misamis Oriental. Nahirarayo hi Ria. Ano man, sugad naman kahagkot didto ha iyo. Didi ha aton. Bisan kagab-i man puro post pa social media, pinanahagkutan. Luis Maestre, adi ha Oras, Barangay Cadian, maupay nga kulop, nasiring hiya. Ay, asay pa didto, ano hiton bukid, dugang nga mahagkot. Sige, happy break time, Luis. Jeremy Ubalde, happy break time. Shout out, aadi la, papahangin, didi dapit ha Barangay Mabuhay. Aadi da man hira Inay Narda ngan hi Apoy Ason. Oo, giupay kay yana pa igpahangin. Didto daw ha Baybay Boulevard, ano, pero kailangan ka may-ada nim darada man nga jacket, ah. Kon magpapahangin ka talaga, as in mahangin hiya. Tapos mabalod iton kadagatan, kon naatubang ka ngadto, syempre, hiton kadagatan. Ha Baybay Boulevard, giupay kaya igkuan, giupay panmasyada, sugad hini nga Sabado nga adlaw. Christine May Apura, good afternoon, pa-shout out didi ha Can-abong, Borongan. Thank you, Christine. And yun, malamig ngayon ang panahon. Ngatanan kita, no? Ngatanan. Pero so far, nag-i-enjoy naman kita, aminin. Kaysa iton gipapasui nga panahon, mas gusto ta ini nga mataghom. Kay ano, nakakatipid naman kuno kita. Diri kailangan itodo yung aircon. Diri kailangan gamiton iton electric fan. Diba? Dara kay mataghom man. So, yun, makakatipid kita. Ay, sige la, kay nag-iinumento pa naman iton presyo, ano, hiton taripa hiton kuryente. Okay, ngan giupihi da man ano iton Sabado nga adlaw. Ano kuno ate iton maupay ngan Sabado nga adlaw? Kasi pag Sabado, nakakapili talaga da man kita ano iton aton gusto kaunon. Ay, may ko hayo giistorya, di baya hiya maupay? Diri baya maupay? Kasi pag Sabado nga adlaw, di ba, hi kami didi ha Borongan, napalit kami didi ha merkado. Kay may-ada man tabo. Siyempre, pag weekend, usa nga maupay paliton iton nga mga puruton. In short, nakapalit kami hin puruton. No? Tapos ginluto, ginhatukan, tapos may-ada utan. Kararasa, no? Oo. Tapos only to find out, an iba mga patay. Iton ba nga diri na hiya maupay nga puruton, siguro kasangkulop pa pinanguha. Ano? In short, iginlabog, nasayang. Ano? Mahubya baya, no? Iton ba nga disgusted kita kay ano, iton value ba kunta iton aton kwarta, bisan diri hiya gimahali, ano nga aton napapalit. Iton ba nga nanghihinayang ngahaw kita, imagine mapalit ka, tapos naman mapalit ka panakot, mamamahal pa iton panakot. Tapos maglilinuto ka pa, kahuman nim kaluto, diri la ngay-an hikakan-an, di ba? Dapat ano, iton ba nga ako nagpapakabuhi, sigurado agad naman niyo nga iton iyo mga ipinanmamaligya, mga tuhay dida, no? Nga makakaon hiton napalit ha iyo. Otherwise, diri na kamo uutruhan pagpaliti. Ano? Kay magmamaan dida ha iyo. Baa, bantay ka sunod nga Sabado. Susukmaton ta talaga ikaw, no? Nasiring naman ni Christine May Apura, ano po iton iyo channel didi hiton radyo, 657 kilohertz. AM band ha, AM, diri FM. AM band didi hiton radyo, 657 kilohertz. Tapos naman, iton iyo daman cellphone, pwede ngani niyo daman mahimo nga radyo para niyo mabatian iton mga programs. As in, mababatian, mahihimo talaga niyo nga radyo. Ano, baga hit radyo iton iyo cellphone, kon mag-download kamo daman hiton application nga PBS receiver, no? I-download niyo, tapos naman, i-click niyo didto iton Radyo Pilipinas Borongan. That way, mababatian na niyo kami. Tikang hiton kanan sign on, no, ngan kon ano iton programa in real time. Asya iton iyo babation, dida hiton iyo cellphone. So, bisan diri kamo adi ha aton probinsya, di ba, kon radyo la, limited. Kon radyo la iton iyo gamit, limited la. Dapat adi ka hiton aton probinsya, no? Para makabati ka hiton mga programa. Pero pinaagi hiton iyo mga smartphone, Android phone, i-download la PBS receiver nga application, mababatian na niyo kami. Bisan pa daw kamo adto ha Amerika, no? Bisan pa daw kamo adto hiton luyo nga parte hiton kalibutan, ha? Basta la connected kamo ha internet. Basta online kamo, magana iton hiya. Kay di ba kon nagfe-Facebook kita, saka naton nakakagamit hiton Facebook kon online, tapos naman, yun, may-ada kita load, di ngani connected ha wifi, connected ha internet, ano? Jean Rose Ubalde, happy break time, Ate Daisy. Agoy, kagihahag-cute, oy. Takay duok kamo didi hit kami didi hiton salog, agoy. Ka makahiridlaw kan arugay. Nasiring hi Jean Rose Ubalde, shout out kami didi ha Barangay Mabuhay. Adi, Mabuhay Taft? Tama ba? Kasi ha Oras may-ada daman Barangay Mabuhay. Hi tatay, nagpipiniyong bawo, namamati hiton imo program. Hello, tatay. Tatay ni Jean, maupay nga kulop. Basta, totoo la, ano, mahagkot talaga. Tapos iton harani hiton salog, asya ba it nga iton parang may-ada hit aga nga baga hit, ano it hiya nga, baga hit smoke. Dida hiton salog. No? Jeffrey Sidro Del Monte, shout out kay Nanay Nini Del Monte ha may Pangdan. Natika-high blood kuno, Ate Daisy, kay natikaubos na iton kwarta. Napa-high blood naman kuno kun waray kwarta. It pinakamaupay na maaram kita mangita, ano, hiton kwarta. Ay, mabuhay kan Avid. Oo, kasi yung mga barangay mabuhay, damo. No? Kasi didto siring ko pa, bisan ha oras, may-ada mabuhay. So, mabuhay kan Avid. So, ada ngay-an kamo hiton upstream kam nga barangay. Harani hiton salog. Ba, adi, man gud kam ada nakakaparigo hiton aga, ano? Gitatagumi. Kay bisan ngani kami didi, yun, maburong. Maburong kuno, ate, super. Kay kami gihapon didi, bisan didi talaga Borongan, ano, burongon pag-aga. Hi Kuya Mel nareklamo. Hi Kuya Mel Caspe. Didi ton may-ada hi Bakong gitataghumi kuno daman. Pero maupay la ini, ano, hi ako, na-enjoy ko baya iton nga kataghum. Kisa naman hit, pero sabagay, kailangan ta man daman talaga nga iton adlaw, ano? I-enjoy ta na la kun iton may-ada kita yana, ano? Kasi pag-abot da daman hin mga duha ka bulan, mapaso da daman iton aton aabaton kay magsa-summer na, di ba? Tapos didto naman hit luyo nga parte hiton kalibutan, for example, didto ha US, didto ha New York, state of emergency hira yana dara hiton winter storm, grabe. So, dinagsa didi hiton mga grocery store, aton pira nga mga residente didto ha New York, ha USA, para magtirok hadton ira pagkaon matapos ideklarar hadton ira gobernador adton state of emergency hiton bug-os nga estado dara hiton winter storm nga ginbabana-bana makakaigo yana nga adlaw, January 24, ngada hiton Lunes nga adlaw. Komo pag-andam, ginatugutan han gobernador aton ngatanan nga state employees nga mag-work from home didi hiton Lunes ngan gin-awhag aton mga pribado nga kompanya nga himuon ini para maiwasan iton traffic didi hiton mga kalsada. Winter storm. Nagkakaubusan daman didto hiton ira mga groceries. So, asya ini iton sitwasyon. Didto ngani daman ha Benguet, inabot daman hira hin 4 degrees Celsius ata adton ira kataghum. Ano? Jean Rose Ubalde, thank you. Nasiring naman hi Jean Rose. Adlawon na kami nan marigo. Maupay ngani ka pinarigo pa. Kay para mapaso-paso, kaso mahangin amo la gihapon. Mahagkyot. Ano? Hi ako naman, bisan pa it summer, no? Labi na yana nga mataghum iton panahon, permanente may-ada mapaso nga tubig para hiton kanhan pagparigo, ano? Kasi di ka ngani daman naparigo, tapos makadto ka hiton opisina, hihiningaturog ka. Iba iton presko, ano, kun napasok didi hiton aton tagsa-tagsa nga mga opisina o di ngani naman trabaho. Sige, sige, pero waray man didi ha aton nagsusumat. Wara didi ha aton nagsusumat kun ano iton ira nga ginaharampangan. Basta hi ako, sige, magsusumat na la ak. Ano an akon yana merienda before mag-board work? Sige, kuan. May-ada kami didi marasa nga cassava cake. Didi dapit hiton may-ada Saint Mary's College. Tag 350 iton dako nga pan. Pero nakakapalit ka na hin 130. Iton nga gudti la hiya. Sakto na daman ha im. Bisan ngani kanan duha or tulo ka tawo, pwede na nga pan-snacks, ano? Tas naman iton kape, unina na la. An padis, nauna la anay an solid. Adton pantulak, waray kay kinapos na hin oras. Kailangan naman kita mag-break time. Pero kon may-ada daman mga duma, no, karasa talaga, no? Iya na nga weekend. Hala kita ita, no, pa iton aton latest nga mga impormasyon hit yana nga oras, bisan kon aadi la kita, no, hiton aton, hikamo, adi la kamo hiton iyo tagsa-tagsa nga mga panimalay. Ano pa ba iton mga balita yana? Hala, bisan kon weekend, may-ada man la gihapon mga panhitabo. Sana maupay la, no, nga mga panhitabo. Okay. Mamingaw-mingaw man kita. Less iton mga aktibidad kon weekend kasi, no? O, nasiring pa didi hi Jean Ubalde, "Ate, shout out ngadto kanda Bata Sipling ngan Dada Aste nga adto ha Surok, ginhahagkutan da man kay gihangini didto." Ay, oo, ano, didto hiton mga bukid. Bataan, ano ini, Bataan 100, uni na sukton ko. Oh, adi, nanunukot. So, karasa iton mga pagkaon da man. Brittany region, didto da man ha France. Grabe da man iton ira babaha. Uy, taas, ira baha, didto iton first floor ba, haros katunga, no? First floor hiton mga buildings. Ngahin makusog da man iton current, ano, kanan baha. Bahaga, parte hiton Quimperlé, Brittany region ha France. Binaha dara hin makusog nga pag-uran yana. Tapos didto naman ha Indonesia, pito nga tawo adto naawat an kinabuhi, 82 adton missing, dara naman hin landslide ha West Java Province sa Indonesia. Yana la ini nga Sabado nga report, ano, may-ada didto nira landslide, kanan mauran da man hiya nga panahon. Sige, Atok, Benguet. Atok didto ini ha Cordillera Administrative Region. Gihahagkoti hira didto. Wow, adi hin karasa nga linupak nga saging nga tag 50 pesos per tub. So, may-ada talaga mga kalamidad da man, ano, diri la da man hi kita. Adto na natatamaan hini nga mga disaster, no? Pero, yun. So far, ano asya iton aton na mga nahihimo, nahihikay, ano nga mga balita yana? Didi naman hiton aton naman palibot. Ngan kon may-ada pa, no, magkaabot, syempre, aton naman paghimangrawan, ano, dinhi la hiton aton na programa nga Break Time. So, may-ada na kita 43 minutos sa nakalabay han alas 3 ha kulop. Mga hilangkagan da man ini nga musical instrument, ano? An karabaw, amo an sangkay han paraguma. Maduruto, diri gud hiya problema. Napayata, bisan kon mahalbo an hagna, daog niya an makina kon nagdadanas hin kangga, bisan mabug-at an karga. An karabaw, an sakayan han paraguma. Ha kalsada, usahay imo makikita. Nagdadara, may ngalukad ha kaumhan. Karga niya an pamilya nga nag-ataman ha iya, tipauli ngat ha ira. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. Pero waray la niya An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon maurani misisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto'y lugar nga may lindon. Mahinay gud la hiya kon magtrabaho. Pero waray la niya reklamo. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon maurani misisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto'y lugar nga may lindon. An karabaw kinahanglan panginanuhon, ha sabsaban papahuwayon, ha lap-ogan papariguon. An karabaw, kon maurani misisirong, kon maadlaw hiya hahalinon ngadto'y lugar nga may lindon. An karabaw, an karabaw, an karabaw. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up para ha aton taramdan break time. Pero magpabilin la nga naka-tune in, ha. Kaupod hi Ate Daisy, masulod kita han aton nasunod nga program. Kasugbong ha Kahanginan. And yes, Ballroom ng Bayan. So, stay tuned para aton masunod nga program, para han aton listeners and ha aton naman viewers online. Catch us again at 5 o'clock this afternoon. Ha taramdan naman Ballroom ng Bayan and more. So, magandang afternoon. Damo nga salamat ha iyo ngatanan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 4. Ngan para han aton mga balita, iya na. Siyahan han aton balita, smuggled nga mga sigarilyo, kantidad haros 300,000 pesos, nakumpiskar han PNP ha Guiuan, suspek arestado. Gin-aresto han mga awtoridad han Guiuan Municipal Police Station in usa nga 31 anyos nga lalaki katapos makuhaan hin gin-aalegar pinalusot o smuggled nga mga sigarilyo ha iginkasa nga buy-bust operation ha Barangay Surok kakulop nga adlaw, Enero 23. An suspetsado in ginkilala han mga pulis nga hi alias Larry, waray trabaho ngan taga Sogod, Southern Leyte. Ha koordinasyon hadton iba-iba nga unit han PNP, an operasyon in ginpangunahan han Guiuan Municipal Police Station ha pamumuno ni Police Captain Julius Abiliar, kaupod an Intelligence Unit han Eastern Samar Police Provincial Office ngan 2nd Eastern Samar Police Mobile Force Company. Sumala han report han PNP, eksakto alas 6:50 kakulop han kulop, nadakpan an gintatahapan samtang aktual nga nagbabaligya ngan may-ada kapot nga mga kontrabando nga sigarilyo. Narekupo tikang ha posesyon hadton suspek amo in 250 reams hin Hector cigarettes, 49 ka ream hin King's Open cigarette, usa nga handheld radio ngan 500 pesos nga nagserbi nga buy-bust money. Ginbabana-bana nga maabot hin 299,000 pesos an kantidad han ginsisiring nga smuggled nga mga produkto. Sigon kan Police Captain Abiliar, adton operasyon in ginbuhat ha atubangan han barangay kapitan han Barangay Surok para masiguro an transparency ngan legalidad han proseso. Adton suspetsado upod an nakumpiskar nga mga ebidensya, inaada yana hiton kustodiya hiton Guiuan MPS para hin kaangayan nga pagdokumento ngan pagpasaka hin kaso. Samtang ha lain naman nga balita, balita panrehiyon. Sektor han high value crops sa Leyte mas ginpakusog. Kalagisi Agri-Coop kinarawat hin solar irrigation ngan cacao nursery tikang ha Department of Agriculture. Usa nga dako nga pitad tipakadto ha modernisasyon ngan marisgo nga agrikultura an nasaksihan ha Barangay Kalagisi dida han January 22nd, matapos pormal nga ig-turnover han Department of Agriculture Regional Field Office 8 in makabag-o nga pasilidad ha Kalagisi Agricultural Cooperative ha Leyte. Ha ilarom han High Value Crops Development Program, iginhatag han nasabi nga kooperatiba in usa nga unit hin solar drip irrigation system ngan usa nga cacao nursery. An mga proyekto amo in estratehiko nga gindisenyo para pahitas-an adton lebel hadton produksyon hadton mga high value crop ngan siguraduon nga mas estable adton panginabuhi para hadton mga lokal nga mga parag-uma. An inisyatibo amo in bunga hadton tuhay nga pagsumpayan hadton Department of Agriculture Regional Field Office 8 ngada han Municipal Agriculture Office han Leyte ngan iba pa nga stakeholder. Panuyo hini nga batunon adton ayat hiton climate change pinaagi hin paggamit hin renewable energy ha irigasyon ngan pagpahiluag han industriya han kakao dinhi ha rehiyon. Ngan samtang ha balita nasyonal naman, DMW ginsiguro adton ayuda ha mga biktima han human trafficking ha Cambodia. Nakauli na nganhi ha Pilipinas adton 29 nga Pilipino tikang ha Cambodia nga nagin biktima han human trafficking ngan illegal scam hub. Sigon han report han Department of Migrant Workers kon DMW, sakay adton mga Pilipino han Philippine Airlines nga linanding han Ninoy Aquino International Airport. Damo nga mga Pilipino adton linayas tikang hadton mapang-abuso nga kondisyon ngan inaro hin ayuda ngan proteksyon ha Embahada han Pilipinas ha Phnom Penh, sumala han DMW. Gintapo hira ngan ginbuligan han DMW Salubong Team, kaupod adton OWWA, Bureau of Immigration ngan Task Force Against Trafficking. Gintagan hin duon han OWWA o gintagan gihapon han OWWA hin accommodation ngan transportation assistance adton mga repatriated nga Pilipino para makabalik hiton ira tagsa nga probinsya, kaupod na adton suporta para hadton legal ngan financial assistance. Samtang adton iba nga adto pa hiton embahada hiton Pilipinas, amo in ginbibilngan na hin mauukyan samtang pinoproseso adton ira pagbalik nganhi ha Pilipinas. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga notisya. Para Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Bilizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na